Cha, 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 cha. Tuni lha hi. Tuchung Almun nu lam sports a. Almun nu lam ho an neh khomna. Almun nu lam ho an neh khomna ka neo hetai. President nu le. President pu in neh le chai pu doh pi vin. Almun nu lam ho. Mi vangpha ka hi ve. Almun nu lam hon ka bol ta ve. Almun nu lam hon ka lop panoi tai. Pheng pheng ai neh diu ta chu. Ta ai neh jing diu he. Thakhat nai neh diu chu me. Jing le ka khum tei tei de. Jing le jo tei tei diu chu. Almun nu lam ho, an ka ne ta ve. Tuchung Almun, ka dei. Tuchung nu lam sports. Almun nu lam kei ka vangpha e. Almun nu lam la a. Almun nu lam la a. Pastor jong phasahpi ka jao vin, tuni lai ka nu lam pa tahen an kan neh khom un dei tai. Sijou changal me po. Almun te me, almun te me, sijou me po chu ka bol un dei tai. Maban na jong koi tabang, almun numei toh hung kichen be am nalai a le, hiche group mai hung jao de. Veteran, almun nu lama veteran na dinga, keeper ding khat jong kihol ahin, ji hin nei ama le nahung kihet lut diu. Contact number la ngaicha vang la kan pe diu hi. Chuteng le almun nu lam hon goalkeeper thei ding pasal khat hin kichenpi vo. Almun nu lam hon ka thusei nei ngai ven lang goalkeeper ding them tah khat. Nan kichenpi uva nan puilut diu ahi. Tai ka bol diu ahi tai. Ngo. Pastor, la hung, la hung to, la hung to. Tuchung Almun Sport, sorry. Tuchung Kanggui kho sunga, Kanggui khopi sunga Nulam Sports a dinga. Nulam Chavang Sports Meet na. Ka kichepna uva tuni lha ahi. Inneinu le inneipa. Nulam. Nulam Lala le inneipi in. Nulam jouse eivah u ahitai. Almun nulam a hung lut jouse chu mi nunnom hung hi ding ahi e. Football team team hon. Almun numei hin kichenpi uvo. Almun numei hon jong football team pasal hin kichenpi uvin. Mabana. Tua chunga kiche mo jong them ngan kei chu.